1 Petrus bab 1. Daripada Petrus, Rasul Yesus Kristus, kepada umat pilihan Allah yang tinggal merata-rata di Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia, dan Bitinia. Kamu terpilih menurut rancangan Allah Bapa, dijadikan umatnya dengan Roh Kudus, supaya taat akan Yesus Kristus dan disucikan dengan darah-Nya. Semoga kamu dilimpahi kasih kurnia dan damai sejahtera daripada Allah. Puji bagi Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus. Kerana belas kasihan-Nya yang amat besar, Dia telah mengurniai kita kelahiran baru dengan membangkitkan Yesus Kristus daripada kematian. Dengan demikian, kita hidup dengan harapan yang tidak akan binasa, dan kita mengharapkan warisan yang tidak mungkin reput, tercemar, atau lenyap, disimpan untukmu di surga. Kamu dipelihara dengan kuasa Allah melalui iman untuk penyelamatan yang akan ternyata sepenuhnya pada akhir zaman. Oleh yang demikian, bersukacitalah, meskipun sekarang untuk seketika mungkin kamu berduka cita karena menghadapi pelbagai cobaan. Segalanya ini untuk menguji imanmu yang lebih berharga daripada emas, karena emas tetap musnah walaupun telah diuji dengan api. Imanmu kelak ternyata tulen dan akan mendapat puji, penghormatan serta kemuliaan apabila Yesus Kristus datang kembali. Kamu mengasihinya walaupun belum pernah melihatnya. Kamu percaya kepadanya tanpa melihatnya. Oleh itu, kamu merasai kebahagiaan yang tidak terkata dan penuh dengan kemuliaan. Karena kamu akan mencapai matlamat imanmu, yaitu penyelamatan jiwamu. Nabi-nabi telah mengkaji penyelamatan ini dan bernubuat tentang kasih kurnia Allah kepadamu. Roh Kristus yang ada pada nabi-nabi bernubuat tentang penderitaan Kristus dan kemuliaannya kelak. Mereka berusaha untuk mengetahui bila dan bagaimana perkara itu akan terjadi. Allah telah menyatakan kepada nabi-nabi bahwa segala yang dilakukan oleh mereka itu bukan untuk mereka, tetapi untuk kita. Sekarang, perkara yang disampaikan oleh nabi-nabi itu telah kamu dengar melalui Injil yang diisytiharkan dengan kuasa Roh Kudus dari surga. Para malaikat juga ingin mengerti perkara itu. Oleh yang demikian, bersedialah dengan akal budimu, berjaga-jaga, dan sandarkanlah harapan kepada kasih kurnia yang akan kamu terima apabila Yesus Kristus menyatakan dirinya kelak. Jadilah anak-anak yang taat akan Allah, dan janganlah hidup mengikut nafsumu seperti dahulu, sebelum kamu mengenalnya. Pastikanlah segala perbuatanmu suci, sebagaimana Tuhan yang memanggilmu itu suci. Ada tersurat dalam kitab suci, "Hendaklah kamu suci, karena aku suci." Jika kamu berdoa kepada Allah Bapa, yang menghakimi manusia dengan adil menurut perbuatan masing-masing, maka sepanjang hayatmu di dunia ini, takuti dan patuhilah Dia. Kamu mengetahui bahwa untuk membebaskanmu daripada hidup sia-sia warisan nenek moyangmu, tebusannya bukanlah sesuatu yang dapat dibinasakan seperti perak atau emas, tetapi darah Kristus yang amat berharga, darah anak domba yang tiada cacat celanya. Dia telah ditetapkan sebelum dunia dicipta, tetapi dinyatakan pada akhir zaman ini untukmu. Melaluinya kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkannya daripada kematian dan memberinya kemuliaan, supaya kamu beriman dan berharap kepada Allah. Oleh sebab kamu telah menyucikan jiwamu dalam mematuhi kebenaran, supaya kamu mempunyai kasih persaudaraan yang ikhlas, maka kasihilah satu sama lain dengan sepenuh perasaan dan suci hati. Karena kamu telah dilahirkan semula, bukan daripada benih yang dapat dibinasakan, tetapi daripada yang tidak mungkin dimusnahkan, melalui firman Allah yang hidup kekal selama-lamanya. Kerana semua manusia umpama rumput, dan segala kemuliaannya umpama bunga di padang, rumput layu dan bunga gugur. Tetapi firman Tuhan kekal selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan kepadamu. 1 Petrus bab 2. Oleh itu, singkirkan segala niat jahat, penipuan, kepura-puraan, iri hati, dan semua fitnah. Seperti bayi yang baru lahir, hendaklah kamu selalu haus akan air susu suci firman Allah, supaya kamu bertumbuh subur, sehingga beroleh penyelamatan. Kamu sendiri telah mengalami kebaikan Tuhan. Datanglah kepada Dia yang seperti batu hidup, yang dibuang oleh manusia, tetapi dipilih oleh Allah dan berharga di hadirat-Nya. Kamu juga umpama batu hidup, yang digunakan untuk membina rumah rohani, bagi para imam yang suci, untuk mempersembahkan korban rohani yang diredai Allah melalui Yesus Kristus. Ada tersurat dalam kitab suci, "Lihatlah, kuletakkan di Sion
batu asas yang terpilih, berharga, dan sesiapa yang percaya kepadanya tidak akan diaibkan. Bagi kamu yang percaya, batu itu berharga, tetapi bagi mereka yang tidak percaya, batu yang dibuang oleh pembina telah menjadi batu penjuru, dan batu tempat orang tersandung, dan batu pejal yang membuat mereka terjatuh. Mereka tersandung karena mereka ingkar akan firman Allah yang telah ditetapkan bagi mereka. Tetapi kamu umat terpilih, para imam raja, bangsa suci, umatnya sendiri, yang dipilih untuk mengisytiharkan puji-pujian bagi Dia yang telah memanggilmu daripada kegelapan kepada cahayanya yang gemilang. Dahulu kamu bukan suatu umat, tetapi sekarang kamu umat Allah. Dahulu kamu tidak mendapat belas kasihan Allah, tetapi sekarang kamu telah mendapat belas kasihan-Nya. Saudara-saudara yang kukasihi, aku merayu kepadamu sebagai orang asing dan pendatang di dunia. Jauhilah hawa nafsu yang sentiasa menyerang jiwa. Amalkan kelakuan yang mulia. Maka apabila orang di kelilingmu yang tidak mengenal Allah mengata kamu berbuat jahat, mereka tetap melihat perbuatanmu yang baik, lalu memuliakan Allah pada waktu Tuhan datang kembali. Demi Tuhan, berserahlah kepada pemerintah dalam kerajaan manusia, baik raja sebagai pemerintah tertinggi, maupun para penguasa yang dilantiknya, untuk menghukum orang yang berbuat jahat dan menghargai orang yang berbuat baik. Inilah kehendak Allah, bahwa dengan berbuat baik kamu menutup mulut orang jahil dan bodoh yang hendak mengatamu. Hiduplah dengan bebas, tetapi jangan gunakan kebebasan untuk menutup maksiat. Hiduplah sebagai hamba Allah. Hormati semua orang, kasihi saudara-saudara seimanmu, takuti Allah dan hormati raja. Hamba, berserahlah kepada tuanmu dengan penuh hormat, bukan tuan yang baik dan lemah lembut sahaja, tetapi yang kejam juga. Kamu layak dipuji jika karena Allah kamu tabah menanggung derita akibat perlakuan yang tidak adil. Apakah istimewanya jika kamu menerima dengan sabar apabila dipukul karena kesalahanmu? Tetapi apabila kamu berbuat baik lalu menderita, jika kamu menerimanya dengan sabar, maka kamu terpuji di mata Allah. Justru inilah kamu telah dipanggil, karena Kristus juga menderita untuk kita, memberi kita teladan supaya kita menurut jejak langkahnya. Dia tidak melakukan dosa dan tidak ada tipu daya dalam mulutnya. Apabila dia dicela, dia tidak mencela kembali. Apabila dia menderita, dia tidak mengugut, tetapi menyerahkan dirinya kepada Allah yang menghakimi dengan adil. Dia menanggung dosa kita dalam tubuhnya sendiri di kayu salib, supaya kita mati terhadap dosa dan hidup untuk perbenaran. Luka-lukanya telah menyembuhkan kamu. Dahulu kamu seperti domba yang sesat, tetapi sekarang kamu telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwamu. 1 Petrus bab 3. Demikian juga kamu istri, berserahlah kepada suamimu. Dengan demikian, suami yang tidak percaya kepada firman Allah dapat ditarik untuk percaya tanpa sepatah kata, hanya dengan kelakuan istrinya. Ketika mereka melihat betapa murni dan salihnya hidupmu, janganlah hiasi dirimu di luar sahaja, mendandan rambut, memakai emas, atau pakaian indah. Hiasilah batinmu dengan keindahan yang tidak dapat dimusnahkan, yaitu bersikap lembut dan tenang, yang sangat berharga di mata Allah. Demikianlah hiasan perempuan zaman dahulu yang saleh dan berharap pada Allah. Mereka berserah kepada suami, seperti Sarah yang taat kepada Abraham dan memanggilnya Tuan. Kamu ialah anak-anak perempuan Sarah jika kamu berbuat baik dan tidak takut apa-apa. Suami, kamu juga hendaklah hidup bersama istrimu dengan sikap mengerti. Berilah penghormatan kepada istri sebagai kaum yang lebih lemah dan sebagai rakan pewarismu yang sama-sama menerima kasih kurnia hidup. Dengan demikian, doamu kepada Allah tidak akan terhalang. Sebagai kesimpulan, bersatu hatilah kamu semua dan amalkan belas ihsan antara satu sama lain. Jalinkanlah kasih persaudaraan antaramu dengan hati yang lembut dan adab sopan yang baik. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan atau celaan dengan celaan. Sebaliknya balaslah dengan memohon Allah memberkati mereka. Kamu mengetahui bahwa Allah telah memanggilmu supaya kamu mendapat berkat kelak. Kerana sesiapa yang mencintai hidup dan mengalami masa yang baik, hendaklah menjaga lidahnya daripada kejahatan dan bibirnya daripada kata-kata yang palsu. Hendaklah dia tinggalkan kejahatan dan lakukan kebaikan. Hendaklah dia cari dan buru kedamaian. Kerana mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar dan telinganya mendengar doa mereka.
tetapi wajah Tuhan menentang mereka yang berbuat jahat. Siapakah yang akan menyakitimu jika kamu berbuat kebaikan dengan penuh semangat? Namun demikian, kalaupun kamu menderita karena melakukan yang benar, kamu akan diberkati. Jangan takut akan ugutan mereka dan janganlah bimbang. Hormatilah Kristus sebagai Tuhan dalam hatimu dan sentiasa bersedia memberikan jawaban yang meyakinkan apabila seseorang bertanyakan asas harapan dalam hatimu. Jawab dengan lembut dan hormat, serta dengan suara hati yang murni. Dengan demikian, mereka yang mencela kelakuan baikmu dalam Kristus akan berasa malu. Jika dikehendaki Allah kamu menderita karena melakukan kebaikan, itu lebih baik daripada menderita karena melakukan kejahatan. Kristus juga telah mati sekali untuk selama-lamanya karena dosa kita. Dia yang benar telah menderita untuk orang yang tidak benar, supaya dia dapat membawa kita kepada Allah. Dia telah dibunuh secara jasmani, tetapi dihidupkan semula sebagai roh. Dalam keadaan demikian, dia pergi menyampaikan perkabaran kepada roh-roh yang dipenjarakan. Roh-roh itu tidak taat akan Allah yang menantikan mereka dengan sabar sepanjang masa Nuh membina bahteranya. Hanya 8 orang menaiki bahtera itu dan diselamatkan melalui air. Air bah itu melambangkan baptisan yang sekarang menyelamatkan kita. Baptisan bukan pembersihan kotoran badan, tetapi sambutan hati nurani yang bersih terhadap Allah melalui pembangkitan Yesus Kristus daripada kematian. Dia telah pergi ke surga dan sekarang berada di kanan Allah. Para malaikat, penguasa dan pemerintah telah diletakkan di bawahnya. 1 Petrus bab 4. Oleh sebab Kristus telah menderita secara jasmani untuk kita, teguhkanlah dirimu untuk menghadapi penderitaan demikian. Dia yang telah menderita secara jasmani itu telah mengatasi dosa. Dia tidak meneruskan hidupnya secara jasmani untuk memuaskan nafsu insani, tetapi untuk melakukan kehendak Allah. Sudah cukuplah waktu hidup silam yang kita habiskan dengan melakukan kehendak orang yang tidak mengenal Allah. Hidup cabul, memuaskan nafsu, mabuk-mabuk bersukaria, minum arak di majelis, dan melakukan kerja terkutuk menyembah berhala. Dalam hal ini, mereka hairan karena kamu tidak lagi menyertai mereka dalam kancah maksiat itu, lalu mereka mencela kamu. Mereka kelak harus mempertanggungjawabkan perbuatan mereka kepada Allah yang sedia menghakimi orang hidup dan orang mati. Itulah sebabnya Injil juga disampaikan kepada orang yang telah mati, supaya mereka yang dihakimi sebagai manusia secara jasmani dapat hidup secara rohani menurut kehendak Allah. Sudah hampir waktunya bagi segala-galanya berakhir. Oleh itu, berdoalah dengan bersungguh-sungguh dan berjaga-jaga. Paling utama, kasihilah satu sama lain karena kasih akan menutup banyak dosa. Raikan satu sama lain tanpa bersungut. Setiap orang antaramu telah menerima pelbagai kurnia daripada Allah. Sebagai pengurus yang baik bagi kurnia Allah, gunakanlah kurnia itu untuk kebaikan semua. Jika sesiapa menyampaikan perkabaran, sampaikanlah firman daripada Allah. Jika sesiapa memberi pertolongan, berilah dengan keupayaan yang dibekalkan oleh Allah. Dengan demikian, dalam semua hal, Allah akan dimuliakan melalui Yesus Kristus yang memiliki kemuliaan dan kekuasaan selama-lamanya. Amin. Saudara-saudara yang kukasihi, janganlah hairan bahwa kamu diuji dengan penderitaan yang berat. Jangan anggap perkara itu luar biasa. Sebaliknya, bergembiralah bahwa kamu turut mengalami penderitaan Kristus. Dengan demikian, apabila kemuliaannya ternyata, kamu juga dapat berasa sukacita yang tidak terhingga. Sekiranya kamu dicela karena menjadi pengikut dan mengambil nama Kristus, diberkatilah kamu karena roh yang mulia yaitu roh Allah ada bersamamu. Namun demikian, janganlah seorang pun antara kamu menderita karena kesalahan membunuh, mencuri, berbuat jahat, atau mencampuri hal orang. Tetapi jika sesiapa menderita sebagai seorang Kristen, janganlah berasa malu, malah muliakanlah Allah karenanya. Sudah tiba masanya penghakiman dimulai, dan pertama-tama dihakimi ialah umat Allah sendiri. Jika penghakiman itu dimulai dengan kita, bagaimanakah kesudahannya orang yang tidak mentaati Injil daripada Allah? Dan jika orang benar pun sukar diselamatkan, apa jadinya orang yang ingkar dan yang berdosa? Oleh itu, mereka yang menderita menurut kehendak Allah hendaklah berbuat baik sambil berserah kepada Allah, Pencipta yang setia. 1 Petrus bab 5. Kepada tua-tua jemaah dalam kalanganmu, kutujukan pesanan ini. Aku, sebagai seorang tua-tua juga, yang telah menyaksikan penderitaan Kristus dan yang akan turut dimuliakan apabila kemuliaannya ternyata,
menyerumu. Jagalah jemaah Allah sekitarmu seperti gembala menjaga kawanan domba. Awasi mereka, bukan secara terpaksa, tetapi dengan rela. Bukan untuk mendapat keuntungan yang tidak wajar, tetapi dengan sepenuh hati. Bukan sebagai tuan bagi mereka yang diamanahkan kepadamu, tetapi sebagai teladan untuk mereka. Apabila Gembala Agung datang kelak, kamu akan menerima mahkota kemuliaan yang kekal. Demikian juga kamu orang muda, tunduklah kepada orang tua yang memimpinmu. Ya, kamu semua hendaklah saling menghormati dan merendah diri, kerana Allah menentang orang yang angkuh, tetapi memberikan anugerah kepada orang yang rendah hati. oleh itu, rendahkan dirimu di bawah kuasa Allah, supaya kamu ditinggikannya pada waktu yang telah ditetapkan. Serahkan segala kerunsinganmu kepada Allah, karena Dia mengambil berat tentangmu. Kawallah dirimu dan berwaspadalah, karena musuhmu iblis merayau seperti singa yang mengaum mencari mangsa. Lawanlah iblis dengan iman yang teguh. Kamu tahu bahwa penderitaan yang sama sedang ditanggung oleh saudara-saudara seimanmu serata dunia. Tetapi setelah kamu menderita beberapa waktu, Allah, sumber segala kasih kurnia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus untuk turut menikmati kemuliaan-Nya yang kekal, akan menyempurnakan, menegakkan, mengukuhkan, dan menenteramkan kamu. Bagi Allah segala kemuliaan dan kekuasaan selama-lamanya. Amin. Aku menulis surat ringkas ini kepadamu dengan pertolongan Silwanus, yang kuanggap saudara kita yang setia. Tujuanku ialah menasihatimu dan memberi ringkasan kesaksianku, bahwa inilah kasih kurnia sejati daripada Allah untukmu. Berdiri teguhlah di dalamnya. Jemaah di Babel, yang sepertimu juga dipilih Allah, berkirim salam kepadamu. Begitu juga anakku Markus. Bersalamanlah dengan ciuman kasih sayang. Selamat sejahtera kepada kamu semua yang ada dalam Kristus.